Nah kita tadi ngaturin brightness-nya itu backlight dia soalnya. Udah di reset kah? Sekarang pengujian pada titik ketiga. Setelah dirasa sudah mencapai titik ketiga, Ya backlight itu tadi. Udah. udah. Masuk koma dikit lah, masuk koma dikit lah. Masuk koma dikit. Jadi masuk pas, masuk koma dikit. Nah, Tingginya. Oke. Ini pada titik ketiga ya. Setelah itu penuhkan lagi. Sudah. Aku. Udah 3 sih. Kalau 3 udah. Oh, udah. Kita telah melakukan uji coba kekerasan dengan menggunakan alat uji ukur hardness Rockwell. Inilah benda yang setelah diuji. Kita telah melakukan uji coba sebanyak 3 kali untuk mengetahui dari sisi tengah, sisi bawah, dan sisi atas dari benda ini. Jadi dapat disimpulkan bahwa kekerasan benda yang berada di bagian dalam dan tengah hampirlah sama. Namun pada bagian yang di luar kekerasannya lebih keras sedikit karena dari spesimen ini bendanya telah dilakukan heat treatment untuk mengurangi gesekan pada pemakaian aplikasi nyatanya. Terima kasih. Terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stand 900 derajat. Dia pasti bakal naik turun. Bakal turun doang sih, nggak bakal naik dari 900. Bakal turun 890, 880, naik lagi 880 berapa, naik lagi. Pokoknya dia nggak konstan, tapi tetap selama 35 menit. Setelah 35 menit baru dia bisa dikeluarin. Untuk yang quenching bisa dikeluarin. Harusnya videonya samaran. Ini kenaikan temperaturnya dia secara otomatis atau tidak? Ini otomatis. Nanti kalau dia naik, misalnya dia pergantian di titik ini, nanti bakal bunyi. Jadi di sini ada tulisannya wait time 1 itu time buat naik dari temperatur kamar ke 900, time holdingnya. Terus dari time 2 ini time holdingnya 35 menit tadi. Jadi kalau di heat treatment tuh per milimeter itu selama 5 menit. Jadi setelah diukur kan di situ 1,4 tapi kan dari luar kan dua sisi kena heat treatment. Jadi cuma dihitung radiusnya aja. Jadi 7 kali 5 kan 35. Jadi makanya di holdnya 35 menit. Gitu. Setelah 35 menit baru bisa di quenching. Lumayan lama nunggunya kalau. Jadi kami dari kelompok 5 akan melakukan praktikum yang kedua, yaitu berkaitan tentang tensile test, atau bisa dibilang itu adalah uji tarik. Objek yang kita gunakan itu adalah baja ST41 atau steel 41, di mana baja ini sudah dibubut dan akhirnya kita bisa melihat gauge line-nya. Dari berdasarkan pengukurannya, gauge line yang kita dapatkan itu dalam 3 kali pengukuran itu adalah 110,50 mm, yang kedua adalah 110,47 mm, dan yang ketiga adalah 111,09 mm. Lalu setelah kita mengukur gauge length-nya, kita mengukur diameter tepat pada di neckingnya.
Dan di sini dalam pengukurannya diameter yang kita dapatkan adalah yang pertama 13,56 mm, dan hitungan kedua adalah 13,54 mm, dan yang ketiga adalah 13,58 mm. Ya, untuk pengukurannya alat yang digunakan. Untuk alat yang digunakannya itu adalah mesin Wolfram untuk tensile test dengan beban sekitar 300 kg. Ada juga jangka sorong, kertas grafik, dan juga tip X untuk menandakan dari plan end-nya. Berdasarkan pada ukuran pertama tadi, kita mendapatkan 3 data, yaitu dari data parallel lens-nya untuk mendapatkan gauge lens yang berada pada di necking spesimen. Untuk mendapatkan gauge lens-nya, itu pertama kita sudah dapatkan titik tengah dari hasil perhitungan total necking. Lalu dari titik tengah ini kita akan mengukur 5 cm atau bisa bilang 50 mm ke kiri dan juga ke kanan. Maka dengan ini kita sudah bisa mendapatkan gauge lens-nya mulai dari titik ini hingga ke titik ini berdasarkan dari plan end-nya. Pengukurannya itu kita menggunakan jangka sorong. Jangka sorong dengan menggunakan ada skala kecilnya adalah 0,02 mm. Dengan ketelitiannya yang terbilang akurat, maka kita dapat mengukurnya 5 cm ke kanan, lalu 5 cm lagi sebelah kiri. Jadi ini adalah totalan dari gauge lens yang didapatkan dari hasil spesimen baja ST41 yang didinginkan atau di-quenching dengan menggunakan media air. Dari situ maka setelah kita mendapatkan gauge lens-nya berdasarkan hasil perhitungan tadi, maka untuk langkah selanjutnya adalah kita akan melakukan langsung tensile test-nya untuk mendapatkan hasil dari retakannya, dimana perpanjangan dari necking-nya tersebut. Dari video kan itu. Ini dik. Ini ada Prioritas bu. itu aja, itu. Ancup, shaking lagi dia apanya ketemu mundur. Panik. Nggak sempat lihat apa-apa gitu tadi. Coba yuk, sini zoomkan ke sini dulu yuk. Oh, panas ya, Pak? Nanti foto dari atas ya. Seharusnya kalau misalnya Diam dulu, kasih lihat yang bagian matanya. Oh ya udah. Apa enggak panik bentar betul. Setelah kami mengukur dan mendapatkan baca, kita melakukan yang namanya pengujian time atau bisa dibilang tensile test. Dari hasil yang kita dapatkan itu adalah seperti ini.
Nah, di dalam keadaan batangnya di necking ini terdapat lekukan yang dinamakan necking. Padahal seharusnya untuk heat treatment yang sempurna itu dia pada spesimen pada ST41 harusnya dia getas dan tidak menimbulkan necking. Tapi karena ini menimbulkan necking berarti adanya beberapa kemungkinan, yang salah satunya adalah ketidaksempurnaan pada heat treatment. Dan dari hasil pengukuran kami adalah panjang yang kami peroleh saat setelah dites dari tensil test atau pengujian tarik itu adalah panjang 11,66 cm. Lalu untuk diameter terdalamnya dari neckingnya ini adalah sebesar 1,16 cm seperti yang terlihat. Jadi itulah laporan untuk hari ini mengenai praktikum yang terkait tentang tensil test yang menggunakan baju ST41. Di atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum.